بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya cúkkurbar, 1438, Cabanor 8 tarík, Mer 5 tarík, 2017. Onorá ze social mediar modde ze tazkaragín gorór, ze thanathánigín gorór, ze koumor uore koumi ducmoni ókkol zin gorér, hándane hándane baziyóre koumor ducmoni ókkol zin usól gorór, iín dekíyaré becá beci perecan, dil beci hander. Onorá bekkúne hoói faron, añára aziyar mozlum koum noó, 560 bosór óiye añára zulumor mazé mubtala óiyi dé. Aziya híyar baade yó añára nizoré nize zulum gorír, nizoré nize mani ducmoni hásil gorír, báiye báiye ducmoni, bái futainde bái futainde ducmoni, iínor dekíyaré dilor mazé becá beci sotmat kor laiggé. Onorá bekkún duniyar modde teta háiye dé manúic, aññí honó gaga háiye dé noó. 40 lak zedún Ruáingga asé, bekkúne dhoilonor mazé soil dhoile fán dholi dholiyaré Borma gormente ficcé dé, héndilla hodún manúic, ganir tel ficcé fán ficcé dé, endilla hodún manúicor bútore zodi aziya yó fonzonto zodi hándani ducmoni táigiyoi dé óile, mane, tóile ducmoni, farar ducmoni táigiyoi dé óile, ek báiyoré ek báiye keéngorí hótom goríbo dé, híyanor uore dóriyoré táigiyoi dé óile, añárar dóil koume honódin zominor hók faiyúm? Añárar dóil koume honódin zominor girós kualai fariyúm? Honódin nofariyúm ze. Étolla aññí onoráre aziya mouzu yíanor mazé hotá hoiyúm. Añáráre ducmoniye ki nuksan gorédde yían. Tóile foóila nombor aññí yían hoiyúm. Koribor mazé Ramzan aiccé. Aziya e bosór Ramzanor mazé 30 gun foribó. Takriban 9 Ramzanor mazé foribó buli acá gorí nái, 30 gun. Tóile Ramzano foóñiccé gái, onoráre aññí aziya 4 bosór 12 mac soler zibá. Mane, tóile aziya 4 bosór 12 mac soledde októr lóti aññí onoráre yían hoiyí dé cúdu koumoré zakat adde fitara diyaré koumor hukuk adai noóibo. Koumor hukuk adai goríbar cót añára tuáñra zedúne hamair foicá, híinoré fañs borat gorí, aó sair borat gorí, ek borat koumoré do. Zakat adde fitara zedún háirat asé, híino koumoré do. Lekin nizor zati foicáu do. Kiyá hoilé, Arkanor zominor mazé fiça zine hár, iín bekkúnor fiça zin añára 27 lak niyoli giyé goi, iínor fiçó tará hádde. Étolla 24 gónta tará muhtáj táke. Mane, tóile ítararé thiañ dide híin, ítarallá thiañ zade híin, Borma gormentoré gunári diya forer, Mogoré gunári diya forer, zulumottí basibálla gunári diya forer, mogor tará háibálla kissú basai nofaré. Kiyá? Mog adde Bormaye añáráre micin banaiyaré saladde Arkanor zominot. Añára Ruáingga hoóde híin Borma gormentor fulicolla adde militeri logói thiañr micinot dóli giyé goi añára. Maille mottor thiañ niyóle, dóille mottor thiañ niyóle. Walekin hídunor baade yó mukabela goríballa añára toiyar kiyá ói nofarir? Eé? Mukabela goittó niyóille de híinoré añára zoriya kiyá banair? Mukabela goittó tíaiyé de tarare añára de asé bizinis kiyá banair? Eé? Mukabela ki añára kafer loi goríyum de, Mog loi, Borma loi goríyum de, kin hé tarar zin mukabela goríballa tíaiyé, hé tarare nam diyaré, hé tarar nam diyaré ki nize hándani ducmoni goríyum de. Tóile aññí onoráre yián hoitó saidde, onorá bekkún zedún añára baáre háñtaccán decór mazé, ó añçaccán decót así, iíne bekkúne Arkánor zominor mazé modot foóñsaiba. Romzanor mazé tará cúndor gorí ruza dóri fare fán, hái loi fare fán, uwar cáti raccá táa no fare fán. Bangladecór mazé rifuji ókkol, uwar cáti raccá, Indiyar mazé rifuji ókkol, uwar cáti raccá, Bormar bútore manúic ókkol, uwar cáti raccá. Onoráre iín aziya 4 bosór, 5 bosór korib ói giyé goi, takriban 10-20 din hom asé dé. Tóile aziya 5 bosóror mazé onoráre banai yián hoiyí dé, onorá Arkánor zominor mazé modot goró, Arkánor zominor hókdar bono, Arkánor zominoré nozor rakíba. Mane, tóile onorá cúdu zakat fitara diyaré tuáñrar nizor hók adai goríbo, adai óibo buli honódin acá no goríba. Allah bicí dure no, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Mane, onorár zarra zarra Allaye hóbor raké dé, híba Allah híba. Onorá soón, nizor kúcir mazé, nizor dase, fuain sáindor kúcilla, nizor zati kúcilla, onorá hodún hodún thiañ hóros gorón soón onorá. Hás gorí, aññí Saudi Arob asé dé taráre yián hoiyúm, tuáñra nizor fuain sáindor kúcilla, nizor zati kúcilla, ze thiañgín hóros gorór, iínottún fañs borat gorí ek borat nizor koumoré hissadar banai don. Hé? Noóile Allar hañsé mujrim ói zaiba goi ze onorá. Dusára nambor, 30 Jun, 30 Jun hoó diba ki? 30 Junoré héngorí Háfez Solimullah yad goríballa kiyólla hoór? 30 Jun hoó diba tuáñrar challenge goijjé de din. Arkánor zominor mazé añárar tabligi báiyaindóre mariyaré, añárar tabligi islami báiyaindóre mariyaré, añárar Arkánor zominor mazé Islam hótom gorí buli hoói challenge goijjé de din híba. Tóile tolla aññí onoráre yián hoiyúm, 30 Jun hoó dibaré onorá honódin no foráiba. 30 Jun onoráttun gaar modé lou sole fán sola foribó, noóile añárar nosolottí fora zaibó goi, añárar zominor hók, Arkánor mazé hókdar tin mitháiballa, hókottí mitháiballa, Borma gormente adde Moge milaiyaré añáráre ze mairgúa diyé, mair híba añára kiyamot foijjonto yó no foráiyum. Añárar nosol ba nosol fura Islamor tarikor mazé cíciyan yad táka foribó. Kiyá hoilé Islam hótom goríballa challenge goijjé de tolla. Arkánor zominot Ruáingar maa ókkole tuáñrare zodi sóiyi mehénnot gorí biyaiyé de óile, incáallah tuáñra Arkánor zominor mazé Islam jari rakíban, Islami zanda gaçaiban, Islam kaim goríban. Yián añár tamanna, yián de asé añár arzu, añár fura Ruáinga 40 lakor uore. Mane ze, etolla onorá 30 Junoré yad goríyaré, ze zera asó yiánot, ekzon táile ekzon, añçaccán decót, ó háñtaccán decót, onorá 30 Jun hámuke onorá yad rakíban, hámuke ek báiyoré ek báiye cíkaiban, 30 Junor mani ki de, motolob ki de yián. Tóile aññí ehón Arkánor zominor mazé goliyum boi. E tokarir ibá, zetará fúnor, no foóñser de eçé foóñsai diba, no fúnor de eçé fúnai diba, no zaner de taráre zanai diba. Kiyólla? Iín e tokariror mazé Ruáingar zon zonor hók asé ze. Ruáingar di zon zonor di zana foribó, Arkánor zomin hoó de yián añárar gairot. Mane, Arkánor zomin eri diyaré añára duniyar kuna kuna nationality boni fariyum, duniyar kuna kuna jinsiyala boni fariyum, lekin Arkánor hók honódin no faiyum. Walekin ze zominor mazé añára nationality loiyum, jinsiya loiyum, eçé añárare keéngorí rakíbo de hoilé, falok fuaindór dóil gorí rakíbo de ze, mone hoó de héen gorí no fariyum. Kiyá? Ete añárare badaimma ekkán jinsiyar kaád diyé de hétolla. Mane, hétolla onorá baddadar dinna zomin ziyán asé, híyan eri no diyaré, híyanoré incáallah tamanna adde erada goríyaré Arkánor zominor hók adai goríba buli acá gorí rai. Tóile aññí ehón Arkánor zominor mazé golir. Ki hoilé? Arkánor zominor mazé Arkan Rohingya Salvation Army, yani Al-Yaqinor ziba group asé, ziba group héçe New York tún, Arkánor zominottún. Híbare hodúne hándani jagir banaiyóre estemal gorédde. Híbare muúntu diyóre bafdadar dinna ducmon, dhuáñr bal, ín bekkún híbare muúntu di diyóre dahár. Walekin hakikot, alekinor zimmadar ókkole ín hoiyó no fare. Mane, tóile etolla añí onoráre mana goijjum. Alekinore muúntu diyóre zetará golot estemal gorór, zetará alekinore muúntu diyóre nizor faida gorór, sáza bordac gorí faribá né ze, onorá agottú yián zani lon. Zon zone fúniban, hás gorí añí Saindarar mamala, ziyán alekinore muúntu diyóre goijjé, etarare hoór, añí nam no dórir. Añí tuáñrare, zodi tuáñra tarfore yó sudari no aiyó de óile, alekinor nam diyóre ze golot hamman tuáñra goijjó, híyan fouran mita felon. Híyan farar modé milamilci óigil goi de mamala. Farar modé milamilci ói zai baade tuáñra alekinor nam diyóre ham ziyán goijjó tuáñra, yián bicí bicí bura goijjó tuáñra. Mane, kiyólla? Alekine hono golot kodom no maribó de yián tuáñrare age zanailam. Mane, alekin hoóde íba Allar hukum, huzur sallallahu alaihi wasallamor tarika mutabek solibó de híba alekin. En hoilam onorare. Walekin onora ze manúiccín, hás gorí añí nam no dórir, tuáñrare izzot dir ehóno. Ze duwá fua tuáñra loi zaiyóre tarare bon gorí raikkón, hodún alekinor ducmon banai diyóre alekinor dustó boinno de zetará asó, etarare yián mana gora zar. Tuáñra zeén alekinore golot rastar modé estemal goijjó, héndilla sáza ó bordac gora foribó tuáñrattún. Yián abbar eén hoi no faribá de, añára alekinor wafadar accílam de, eén hoi no faribá. Mane, alekine honígordi ducmoni goríballa, honígore ducmon banaiballa, honígore ducmoni goráiballa, alekine Arkanor zominor modé Borma gorment loi mukabela goríballa giyé de, koume koume ducmoni goríballa óiye de no. Koume koume ducmoni goríballa toiyar óiye de no, tará Borma gorment loi mukabela goríballa óiye de. Híyan duniyar muúntu challenge di hoiyé yó tará. Mane, tóile e zagar modé ze maincé alekinor namore estemal goríyore faáror bútore zin sipahi ókkol asé, etarare golot solot boyan di, hárator modé manúic ín loi zai diyóre tuáñra sáza dór de yián. Incállah, yián óile háilla hámaka aibó. Héttar modé fura hándan hono hótom ói zaibó, íni saiyó abar. Hé? Cúddor sasa dóri báiyain. Sasa moujud asé, zeçá mara giyé. Lekin sasaye bái fútore mari felibálla iskim banaiyó de tuáñra? Hé? Hóbordar, tuáñrare mana gorí diya zar. Yián zodi tuáñra háftar bútore hól gorí no do de óile, alekinor zimmadare híyanor furafuri hísab loibó. Uggúa manúic ze partit ham goríbo gorok, íba Ruáingalla ham gorédde. Hámaka alekinolla ham gora foribó, yián foroz no. Saiyó. Hámaka alekinor partit táa foribó, yián foroz no. Saiyó. Íba Islami Mahaz ói fare, íba kitab kolom óit fare, íba Nasrullah óit fare, íba das bek RSU óit fare, íba bekkún óit fare. Toi tuáñra zodi honígore zodi ere zati ducmoni hásil goríballa, íba falana partir manúic, íba dasana partir manúic, en hoiyóre zodi ducmoni hásil goródde óile, tuáñralla notija sóiyi no niyolibo ziyán. Kiyá hoilé, zedún Arkanor zominor modé ham goróiya asé, ín bekkún Arkani Ruáingga mozlum ókkololla mufadolla tará goijjé dé. Héçe bútore zati ducmoni honó mikká nái. Mane, e hátkana, e partir fuain loi, ar partir fuain loi mu halahali óileyo, mogor yián oddúr mamala no de, ottór mamala no de, ze mamalaye ar ekzonore sáza diya fore, ettór no. Kiyólla héen goró de tuáñra? Há? Saindarattún zine mamala yián cúru goijjó, fouran koum, fura koumottú maf saiyó, fouran hétare hétare zinor uore zulum goijjó, étarare dase fouran étarare azad gorí felon. Noóile Al Yakinor nam diyaré tuáñra ziín gorór, tuáñra de Al Yakinor ate añzó nái. Mane, Arkan Rohingya Salvation-or ar ate añzó nái tuáñra. Tuáñra tarár nam estemal gorí, tuáñra fura koumoré zulum goródde. Etolla baf óiti, fua óiti, bekkún, zamai óiti, bekkúne sáza luwa foribó, saiyó abar. Yián tuáñrare ahéri zanai didde, ar zana no fore fán. Mane, yar baade Arkanor zominor bútore zedún manúic asó, Arkan Rohingya Salvation Army, honikor ducmoni adde adawotolla honike estemal no goríba. Iín zimmadar ókkole hoi no fare, ziín baáre zimmadari diye, hétara bekkúne iínor uore estemal goríyaré Al Yakinore bodnam goríballa zetará sór, Arkan Rohingya Salvation-ore bodnam goríballa zetará sór, iínor sáza tuáñrattú luwa foribó, yián yad rakíba. Yar baade Arkan Rohingya Salvation-or zimmadar ókkol ziín asé, iínore yián aññí hoiyúm, onora iínor uore bekkúnor mazé nozor rakíban. Kiyá hoilé koumor wafadarir namor mazé koume ducmoni cúru gorí di félaiye. Koumor bálair namor mazé ek hándane, hándane, hándane ducmoni ói giyé goi, nam diye hár? Al Yakinor. Nam diye hár? Rohingya Salvation Army-r nam di félaiye. Mane, tóile etolla onora zedún zimmadar ókkol asón, etarare yián hoiyúm de, onora bekkúne Al Yakinore golot rastar mazé estemal óito no diba buli aññí acá gorír. Al Yakin hoó de íba uggwá pak ciz, íba koumor doulot, íba koumor izzot, íba koumor mustakbel. Híbare hodún maincé ziín estemal gorér, iínore onora fouran duwai dóriyaré etarare kanun mutabe, córi mutabe saza di felon. Mane ze, yián añár request onorar uore. Tóile dusára nombor onora soón, Al Yakinor uore zetará bodguman goríyaré Al Yakinor bodnam ókkol gorór, onora soón, Bangladecót tuáñrar maa boinainde fana loito aiccé de dec yiánot. Tuáñrar maa boinainde sahara loito aiccé de dec yiánot. Tuáñrar maa boinaindore dóri loi zai andár gurfar rakíyaré izzot ókkol luçer. Mane ze, tóile onorar tí bordac ór né ze? Tóile Indiyar modde soón, lakalaki maiyafuain besakina ói zargói. Hone gorér? Añárar fuain hámuke miyai asé, añárar hámuke sáñt táki. Tóile e zagar modde añára zodi aijjó zodi Al Yakinolla ducmoni gorí de óile, aijjó zodi Al Yakinor namor modde lamba lamba tokorir di de óile, tóile añárar kodom bhumika boribo né ze? Hé? Onora nize húde soón. Añárattí maron sára, moron sára, marile mora fore, moille azadi fa, noóile no fa ze. One, etolla onorare yián hoóidde, onora bekkún zar zar tamanna loi tete, Al Yakinor mazé hissadar boni, Al Yakinor dhuware boli gorí dona, Al Yakinore modot goríyaré, Al Yakinor kodomore bhumika barai dona, yián óilde Ruáingga zon zonor uore zimmadari ze. Onora yián adai no gorí, Al Yakinore hodún maincé galali gorer, Al Yakin loi hodún maincé tejarot gorer, Al Yakinore hodún maincé bodnam goríballa kucíc gorer. Keén óiye de zon onorattún? Eé? Onora zon, onorare yar age hoilam, ziín añárar Bangladecót, Indiyar modde ze maa boinain zulumor modde mubtala óiye, héçe onora ítarare honsó modot gorí, tarare azad gorí faro né sóna? No faror, kiyá no faror de? Iín añárar dec no. Tóile tolla, onora ze zere giyó goi héçe, neçi zaibolla, tái zaibolla, ze tamannagan goijjón. Ostréliya giyé de tará Ostréliya táibolla kucíc gorer. Amerika giyé de tará Amerika táibolla kucíc gorer. Bangalot giyé de tará Bangalot táibolla kucíc gorer. Ziín zere giyé héçe tái zaibolla kucíc goille, Arkanor zominor hácor hondilla óibo de ze? Eé? Onora ze ziyarot giyón, híyanor modde lati mutki hái, beizzoti ói, zeén ówa fore en gorí, onora zodi bekkún táibolla kucíc goródde óile, tóile Arkanor bútore asé de hín Borma gormentor adde mangói mari no félaibo ze? Tóile hé tará nize húde zulum háite háite zulumor modde mubtala óite óite, zettór modde tará zulum loi mukabela cúru gorí diye, tóile tuáñra hoódde bicí golot ói giyé goi. Tabbe ókkol yá bála manúic ói gel goi. Tabbe ókkol yá buzurgó boni giyé goi. Tabbe adde dalal. Kanun adde córi mutabek tarare zeéngorí saza diya foré, eéngorí saza di felon onora. One, bála manúic te accíl de yíanor honó sartifiket nái. Mogor dalal adde Borma gormentor dalal accíl de yíanor sartifiket asé de. E tarare saza di felon. One, tóile sóon onora, Suu Kyi, NLD hókumotor de asé zimmadar. Aziya Suu Kyi duniyar tuna kuna zaiyaré, zedún misá hotá ókkol hoór, zedún añárar uore de asé, golot solot estemal gorér, ín onora no fúnor. Yar baade sóon, Wirasu, musolmanor ala ducmon, aziya te Mondu yó aiccé ze. Kiyólla? Hámugé te aiccé de yíanor mazé honó ekkán no ekkán tar program asé. Tóile onora ettefak ówa foribó de októr mazé, onora aró na ettefak kiyólla ózze onora? Endilla kiyá onora gorór? Ruáingar tokdiror mazé cúdu na ettefaki asé de niki? Yar uggúa banai dil, fura 57 country miliyaré Ruáingar kissú murubbi ókkolor mehénnot loi ARU ore GRC niyoliyaré, ARU re kúb gorí felaiyaré fura Ruáingar mamalare 40 bosór foijjonto fissá loi giyé goi tará. Raite raite ekor háitto party banai. Ane, tóile ín bekkún alem ókkol ziya. Tóile tuáñra zodi endilla zodi Ruáinga mozlum koumlor izzot loiyaré, aburu loiyaré zodi tuáñra kelodde óile, Allaye tuáñrar sáza hondilla rakíbo fán lage. Tóile etolla onoráre yián hoiyúm, meérbani gorí onorá báiye báiye ducmoni nogoríyaré, mane, hándani hándani ducmoni nogorí, ek báiyoré ek báiye muhábbot gorí, ek báiyoré ek báiye keéngorí nahábai hábai de yián gorí, ek báiyoré ek báiye keéngorí nodeké de yián dahái di, incáallah añára bekkúne Bormá gormot ladde Mog loiyaré mukabela goríyum buli aññí acá gorír. Yárbaade aññí honódin eén nohoi de, ar fura koume honódin eén nohoi de, zedún añárar bútore party ókkol asó, zedún siyasotdan ókkol asó, zedún onorá bolor tole failló loiyaré lidar boni boni duñror, tuáñrar zar zar zedún onoráttun capacity asé, ín bekkúnor kanor zominor mazé estemal goró, eén hoiyí onoráre. Eén ehóno hoóir, hailló hoiyúm. Kiyá hoilé, añárar zedún takot asé 40 lak maincór, ín bekkúnor takot estemal hoçé ówa foribó? Arkanor zominor bútore ówa foribó. Toi baade Arkanor zominor mazé añára hók lob faiyúm de. One, hók hoóde íba, neçat táile, gúmot táile, honódin hók nofazé. Duniyai 193án decé aziya 5 bosór foijjonto guzoriyaré ekkán modorasa kúli nofaré, ek farattú ek farat zaibálla ejazot loi di nofaré. One, fura de asé Arkanor zominor mazé azadir sáte solibálla ekkán permission loi di nofaré. Tóile tuáñrar hók hoçé? Tuáñrar hók tuáñrar takotor bútore táki giyé goijjé. Etolla aññí onoráre yián hoiyúm, onorá bekkún Arkanor zominor Ruáingga ókkol, 40 lak Ruáinggare ekkán request yián goríyum de, onorá bekkún ettefak óiyaré Mog adde Bormar muúntu tuáñra takot boniyaré tíyaiba buli aññí acá gorír. Tóile aññí onoráre eén nohoiyúm de, onorár bútore golot ó, uñçe date hoor há de ze, mane, nak loiyaré uñth loi honódin hoor noháibo. Walekin uñçe date hoor háiye buli uñth kaçiyaré félai diya foribó né ze honó? Ek báiyoré ek báiye maf gorí di faré, ek báiyoré ek báiye bukot bazai faré. One, tóile onorá bekkún ettefak adde ettehad óiyaré Arkanor zominor mazé Arkan Ruáingga Salvation Armyr modotgar bonon, tuáñra nizoré nize takotwala banon, nizoré nize powerwala banon, nizoré nize decwala banon, nizoré nize zominwala banon. Yián óilde añár aros onoráre, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa